Kia ora, kia ora, nau mai rā, hoki mai rā koutou kei ngā tamariki mokopuna o te motu ki tēnei te wāhanga pānui pukapuka. Ko Koka Ruthie tōku ingoa, ko ahau tō koutou nā kaipānui pukapuka. Nā, i te rangi nei kei te tino hikaka a Koka, nā te mea ko tēnei paki kōrero e haere ake nei, koinei tētahi o aku tino pūrākau Māori. Nā, ko te ingoa o te pukapuka ko I te Tīmatanga, ā, nā Peter Gossage, ā, ngā pikitia me ngā kōrero, ā, nā Te Heikōkō, nā Kāterina Te Heikōkō Mataira tēnei pukapuka i whakamāori. Nō reira, kia kaua e kumeroa ēnei pahupahu, kia kotahi ake rā tātou ki ngā kōrero e haere ake nei. I te tīmatanga. I te tīmatanga, koia rāua, ko Ranginui te matua, ko Papatūānuku te whaea. Tokomaha ngā tama i whānau mai ki a rāua i roto i te pō. Ko Tū tētahi. Ko Tāne tētahi. Ko Tāwhirimātea tētahi. Ko Tangaroa tētahi. Nā, ko Haumea tētahi, ko Rongo tētahi. Ka hōhā ētahi o ngā tama ki tā rātou noho kōpiripiri i waenganui o ngā mātua. Me whakamutu tēnei tū āhua noho tō rātou nei whakaaro. Me patu i ngā mātua kia mate, te kī a Tū. Kāore, kaua e patua, te kī a Tāwhirimātea. Me waiho, me noho pēnei tonu tā tātou noho, te kī a Haumea. I whakaae a Rongo ki tērā. Ā, tērā pea me wehe rāua, te kī a Tāne. Ka ngana a Tangaroa ki te wehe i ngā mātua, oh! Kore rawa i taea. Ka whai atu ko Tū, engari kāore tonu a Rangi e neke. Ahakoa te ua kaha me te hīpai a Tū, kāore tonu tōna matua e neke. I noho pouri a Tāwhirimātea. Ki a ia, he mahi kino tērā, te wehe i ngā mātua. Kātahi ka whai atu ko Tāne. Ka ngana ia ki te pana atu i tōna matua. Engari, kāre tonu e taea. Kātahi, ka puta tētahi whakaaro ki a ia. Ka takoto ia ki tōna tuarā, ka pēhi i ōna waewae ki te poho o tōna matua. Me te hīpai kaha rawa atu ka torotika ōna waewae. Ka rere whakarunga atu a Rangi, ka whiti kānapa mai te mārama. Kātahi a Tāne ka kākahu i tōna whaea ki te rākau, ki te putiputi, me te mauku. Ka kākahu hoki i tōna matua ki te āniwaniwa, ki te kapua, ki te whetū, ki te rā me te marama hoki. Ka noho mai a Tāne hei kaitiaki mō te ngahere. Ka noho mai a Tū hei kaitiaki mō te tangata i āna mahi me ngā pakanga. Ka noho mai a Tangaroa hei kaitiaki mō te moana. Ka noho mai a Tāwhirimātea hei kaitiaki mō ngā hau me ngā āwhā. Ka noho mai a Haumia hei kaitiaki mō ngā kai tipu noa. Ka noho mai a Rongo hei kaitiaki mō te whakatipu kai me te maungārongo. Kia heke te marangai, koia tērā ko Ranginui te matua e tangi ana ki a Papatūānuku te whaea. Kua mutu ngā kōrero i konei. Nā te tūmanako ia i pārekareka ēnei kōrero ki a koutou tamariki mokopuna mā, ā, me kī au i konei, ko te whānuitanga tēnei o ngā kōrero. Engari, i konei me āki hoki ahau i a koutou tamariki mā, mātua mā anō hoki, kia kimihia ngā kōrero ā-iwi. Nā te mea, Kei tēnā iwi, kei tēnā iwi āna ake whakahaerenga kōrero e pā ana ki tēnei pūrākau. Nā, mā roto i te rangahau i ērā mahi, kitea mai ai e koutou ētahi o ngā tino kurahuna, ētahi o ngā tino motuhaketanga o koutou nā iwi. Nā reira, koirā taku kupu atu ki a koutou i te rangi nei, te tūmanako ia i pai ki a koutou ēnei kōrero, te tūmanako hoki kei te noho haumaru rā koutou i roto i ō koutou nā whare, Kei te mauritau tonu, kei te ngākau mahaki tonu tātou ki a tātou, ā, i a tātou e noho rāhui nei puta noa i te motu. Hoi anō, kia mutu ake ēnei pahupahu i konei, nei rā ko te ngākau iti e mihi atu ana ki a koutou katoa kei aku rangatira, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora mai rā tātou katoa, hei konei rā.